Bueno, buenas tardes. ¿Me quieres contar, por favor, qué tratamiento te hiciste en Plástica Colombia? Me inyectaron Botox en la parte del macetero. ¿Y por qué te hicieron ese tratamiento? Yo sufría de bruxismo y migraña constante. ¿Y tenías problemas también en los dientes? Claro, yo totalmente los dientes los tenía desgastados y reventaba mis dientes hasta que me tocó acudir a las carillas y no me duraban más de 3, 4 días estas carillas. También me dijiste algo que tenías dolor de cabeza. Sí, sufría de migraña constante, acudía a neurólogos, medicina general y acudía a varios tratamientos y realmente nada me generó resultado. ¿Qué mejoría has sentido con la inyección de Botox en los maceteros? Yo diría que un 90% ya los dientes los tengo pues bien, carillas me pusieron y no las he reventado y el dolor de cabeza me ha mejorado notablemente. Tú me dijiste que había mejorado algo también el sueño. Claro, ya el sueño, uno al sufrir de bruxismo constantemente se despierta al momento de rechinar los dientes, ya como no pasa eso, pues duermo plenamente. ¿Recomendarías este tratamiento a otras personas? Claro que sí, es un tratamiento muy bueno y la verdad estoy muy contenta con él. ¿Cómo fue la atención que recibiste aquí en Plástica Colombia? Excelente, todo el mundo es muy querido, es muy chévere. Muy bien, muchas gracias.